Assalamu alaikum. Кезекті қорабашу, алдарыңызда ремонтный комплект, яғни осындай жаңағы ескі плафондарыңыздың ішіндегі жай қарапайым лампочканы шашыған болсаңыз, бұл көзің жақсы нұрын алардай 18 ваттық ремонттық комплекттік лампочкалар. Әрі магниттелген болып саналады бұлар. Осындай 4-3 тип ішіндес болады. Екі проводы шыққан болды. Кез келген проводқа жалғана береді. Бастысы тоқ кеп тұрса 220 болды. Былай жапса береді, көрдіңіздер, қайшын жапсыр қойдым. Шалпы айтқанда темірден болған покрытие, темірден болған қатпалдың қайғайсына болса жапса береді. Өзі бар жоғы 18 ватт тұтынады. Кәдімгі 180-150 ваттық лампочкалар бар ғой, сары дөз, соның қуатын береді. Одан кейін жарығы да жақсы. Өзіңіздің қоралыңызға, далаға, үйдің бір ішіне, қараңғы жеріне, қайғай жеріне қойсаңыз да болады. Жарығы өте керемет, одан кейін бір қолдануы да жеңіл, бағасы да өте тиімді. Дәл осындай тұрсы бір данасының бағасы 600 теңгеге түседі. Барлық келу жолымен жалпы зат сізге 600-ге түседі. Жалпы керемет не ғой. 600 теңгеге бұндай нәрсені негізі нарықтан аламайсыз. Сол үшін қызықты болса, пікірлеріңізді жазып, лайк басып,